Limoilou. Non loin de Saint-Malo, la ville aux fiers remparts, que l'Atlantique embrume et bat de toutes parts, sur un vaste plateau désert et monotone, comme l'on en voit tant sur la côte bretonne, au coin d'un champ planté d'arbres agonisants, se profile un manoir vieux de 400 ans. Le logis séculaire est d'un style maussade, et l'on a peine à croire, en voyant sa façade, et la mesquine tour lui servant de donjon, qu'il a été construit au temps de Jean Goujon. Au temps où l'astre d'or qu'on nomme Renaissance versait tout son éclat fastueux sur la France. Depuis déjà longtemps, il n'est plus habité. Et les fermiers voisins disent qu'il est hanté. Le haut mur qui l'enclose les arbres se gercent. Son vitrage est en poudre. Et le vent et l'averse s'engouffrent à travers ses treillasses jaunis, où des essaims d'oiseaux nocturnes font leur nid. La sature du toit s'affaisse et se disloque. Chaque volet s'éraille et pend comme une loque. Chaque plancher moisi et craque sous les pas. Partout les rayons du soleil n'entrent pas. Librement l'araignée ourdit ses sombres toiles. Le soir, par le plafond, on compte les étoiles, et l'on voit clignoter aux soliveaux souillés l'éclair des grands yeux ronds des hiboux éveillés. Tout cet intérieur vous attriste et vous glace, et bientôt Limoilou ne serait qu'une masse de débris à l'aspect sinistre et menaçant, et dont n'oserait plus s'approcher le passant. Si ces murs, aussi froids et mornes que les tombes, ne s'étaient bâtis à l'épreuve des bombes. Or, bien que Limoilou soit près du roc géant, au château brillant d'or bercé par l'océan, bien qu'il ait par son âge une majesté sainte, l'isolement se fait autour de son enceinte. Seul, parfois, un rêveur qu'attire Paramé, avec tous les trésors de son site embaumé, erre un instant le long de sa muraille grise. Seul, quelques jeunes peintres étrangers, que l'art grise s'en vient, par la jachère aux arômes exquis, le contempler de près pour en faire un croquis. Surpris qu'il ait été jadis la résidence d'un marin qui donna tout un monde à la France. 4 siècles ont fui depuis que ce marin s'en vint là reposer son grand front si serein et si souvent tourné vers le flambeau des astres. Depuis ce temps, combien de superbes pilastres ont été terrassés par l'homme ou par l'éclair, combien de murs se sont éparpillés dans l'air, sous le feu de la mine ou des artilleries. La Bastille est tombée avec les Tuileries. Mais un bastion, témoin d'un duel dont le nom vibre encore dans les cœurs comme un coup de canon, ont croulé sous l'effort d'indicibles colères. Des couches de granit 1000 fois séculaires ciboulèrent du front de grands monts aux abois. Ischia, l'île d'Ischia, si charmante autrefois, disparut sous les chocs d'un tremblement de terre. Et puis la Martinique est changée en cratère pour s'engouffrer, un jour, dans une mer qui bout. Et les murs du manoir de quartier sont debout, debout comme le roc d'où Saint-Malo domine, l'océan dont le flot toujours en vain le mine, debout comme le sont leurs voisins les menhirs, dont l'âge s'est perdu parmi les souvenirs, debout comme la gloire immense et souveraine de celui qui, prenant l'inconnu pour arène, sans répandre le sang et la croix sur le cœur, a promené si loin son pavillon vainqueur. Limoilou, Limoilou, malgré l'abîme immense séparant notre sol de la terre de France, malgré l'éloignement et les vapeurs du flot qui cachent à mes yeux les tours de Saint-Malo, j'aperçois nettement là-bas ta silhouette. J'entends parfois, avec l'oreille du poète, la brise modulée sur l'angle de tes murs. J'écoute au près murmurer les blémures, gazouiller les linots, chuchoter l'hirondelle qui vient bâtir son nid au flanc de ta tourelle. Ouais, malgré ta vieillesse et ton isolement,
malgré toute l'horreur de ton délabrement. Quand je songe à celui dont tu fus l'ermitage, à celui qui laissa tant de gloire en partage, et dont les fiers exploits n'ont pas coûté de sang, je te vois entouré d'un nimbe éblouissant.